Саҕалыаххайын дии. Саҕалыаххайын дии. Барыбытыгар барыбытыгар иһиллэр. Үтүө күнүнэн ахсынньы ыйга бары билэргит курдук геройдар күннэрин чэрчитинэн биллиилээх историк, историческай наука кандидата Дмитрий Дмитриевич Петровка аналлаах Петровскай диктант ыытыллыахтаах дии. Диктант буолар күнэ ахсынньы 8 күнэ. Онон бүгүҥҥү бу Zoom платформатынан барар кэпсэтиибит ити темаҕа ананыаҕа. Онон кэпсэтиини бу салайан ыытыам улуустааҕы кинэмит библиотека тиһигин краеведческай отделын сэбиэдиссэйэ Ольга Николаевна Павлова. Онтон бастатан туран бу Дмитрий Дмитриевич Петров туһунан кылгас иһитиннэрии оҥоруом. Онон ити иһитиннэриини оҥорорбун көҥүллээн. Дмитрий Дмитриевич Петров бу сэтинньи ый 8 күнүгэр 1921 сыллаахха ол эбэтэр 100 сыл анараа өттүгэр Дүпсүн улууһугар Баатаҕайга Соһолоох диэн сиргэ төрөөбүт эбит. Кини аҕата эрдэ өлөн ийэтэ атын сиргэ кэргэн таххан баран бу Дмитрий эһэтигэр аҕатын аҕатыгар иитиллибит эбит. Аҕат эһэтэ Василий Андреевич Петров ааттыын Тииҥ Баһылай диэн киһи ииппит уонна кини аҕатын быраата Прокопий Васильевич Петров диэн Буохай диэн сахалыы ааттаах киһи ити дьоннорго иитиллибит эбит. Кини Чараҥай оскуолатыгар үөрэммит үөрэҕэр оччоттон сүрдээх үчүгэй кыһаллымтыа уонна литератураны сүрдээҕин таптаан ааҕар табаарыстара лапталыыр дуомат, саахымат оонньуур, хабылык оонньуур кэмнэригэр кини наар кинигэттэн төбөтүн араарбат этэ диэн ити бэйэтин кэмин биир саастыылаахтара ахтыыларыгар суруйбуттара баар. Кини ордук нуучча классиктарын сөбүлээн ааҕар этэ Пушкин Александр Сергеевич Пушкин Евгений Онегин поэматын адьас сааһырыар диэри өйүттэн нойоһуус ааҕар этэ диэн кэпсииллэр. Чараҥай оскуолатын бүтэрээт кини Дьокуускай куоракка киирэн педагогическай училищеҕа үөрэнэр уонна ити училищены 19 сааһыгар туйгуннук үөрэнэн бүтэрэн сэрии эрэ иннигэр бэйэтин төрөөбүт оройуонугар Уус Алдаҥҥа тахсан бу Чараҥайга бастаан салгыы Найахыга, Курбуһахха уонна Мүрүгэ учууталынан, директорынан үлэлээбит эбит. Эдэр сааһыттан хайаатар даҕаны үрдүк үөрэхтээх буолуохтаахпын диэн бэйэтин иннигэр сыал-сорук туруорунан ити сылларга кини кэтэхтэн үөрэнэн Дьокуускайдааҕы педагогическай институт историческай отделениетын үөрэнэн бүтэрбит. Ити сэрии саамай кытаанах сыллара этэ, доруобуйатынан мөлтөх буолан кини армияҕа ыҥырыллыбатах эбит. Ол оннугар дьэ бу сэрии тематыгар үлэлэһэн кини 1958 сыллаахха Саха сирин олохтоохторо сэрии кэмнэригэр тыылга хоһууннук үлэлээбиттэрин, кыайыыны уһансыбыттарын дириҥник үөрэтэн «Колхозное крестьянство Якутии в годы Великой Отечественной войны» диэн темаҕа диссертация көмүскээбитэ уонна ити сыл үөрэҕин бүтэриэҕиттэн Платон Алексеевич Ойуунускай төрүттээбит тыл, литература уонна история институтугар үлэлээбитэ. Хаста даҕаны кинини улахан учуонай киһини Саха государственнай университетыгар үлэҕэ ыҥыра сылдьыбыттарын анаан бу науканан дьарыктаныам этэ диэн ити үлэҕэ барбатах эбит. Кини сэрии тематыгар үлэлэрэ 1955 сылтан бэчээтинэн киирэн барбыттара. Ол курдук Саха сирин советскай кэмнээҕи историятыгар ыстатыйалар диэн 55 сыллаахха таххыбыт бу тыл литератураны уонна история института бэлэмнээбит хомуурунньугар Дмитрий Дмитриевич Саха сирин үлэһиттэрэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар фроҥҥа материальнай көмөлөрө диэн ыстатыйата киирэн Ольга турар. Николаевна, Истэбин. Николаевна, туоххайын бу сразу саҕалаан киирэн бардыбыт, бастаан кырдык билиһиннэрээри гыммытым сөп. Сүрүннээн сүрүннээн бүгүҥҥү конференцияҕа улууспут историяларын учууталлара, ону таһынан краеведение уонна музей салайааччылара киирэн олороллор. Бары билэргэ курдук биир дойдулаахпыт Петр Петрович, Дмитрий Дмитриевич, бырастыы, Дмитрий Дмитриевич Петров 100 сыллаах юбилейыгар аналлаах улууспутугар уонна республика таһымнаах тэрээһиннэр буолаллар. Онон биһит бу биир тэрээһиммит 8 декабря Петровскай диктант буолуохтаах. Бу Петровскай диктант буоларыгар бүтүн республиканы барытын хабаары бу биһиги өттүбүттэн Министерство образования рассылкалары ыытан олоробут. Оннуттан Элбэх улуус кыттар баҕа санаалаах, тоҕо диэтэргин бу Дмитрий Дмитриевич өҥөтө бу биһир улууспутунан буолбакка бүтүн Саха сирин улууһугар олус киэҥник тарҕаммыт уонна элбэх бу именно сэрии ыар сылларыгар сэриилэспит геройдарын төнүннэрии үлэлэрин күүскэ ыыппыт учуонай историк буолар. Онон биһиги бу ахсыс декабка улуус 100%, оскуолалары 100% кыттыахтаахпыт. Онуттан биһи иккэрдэбитигэр бу история усталларыгар кэлии да усталлар бааллар, билбэт да усталлар баар буолуохтарын сөп. Ол чэрчитинэн бу конференция аһыллынна. Онон бу Ольга Николаевна Дмитрий Дмитриевич үлэтин, олоҕун үлэтин кэпсиирин үчүгэйдик истэргитигэр уонна заметка курдук сурунан иһин, ол кэнниттэн өссө эбии хантан материал ыларгытын, бэйэтин усталаргытын, оҕолоргутун кытыннараргытыгар бэлэмнииргитигэр материал ылларгытыгар сүбэлэри биэриэхтэрэ диэн. Сөп. Онон сурунарга, истэргэ бэлэмнэнин. Ольга Николаевна, пожалуйста. Так, кини манна бу ыстатыйаҕа Саха сирин үлэһиттэрэ Аҕа дойду Улуу сириттин сылларыгар фроҥҥа материальнай көмөлөрө диэн ыстатыйа таххан турар. Бу сүрдээх интэриэһинэй ыстатыйа бүгүҥҥү даҕаны күҥҥэ биһиэхэҕэ актуальнай дии саныыбын. Бу ыстатыйаттан биһиги бүтүн дойдуга буолбут хамсааһыннарга Саха сирин оччотооҕу үлэлээн иитиллээччилэрэ дойду бүттүүнүн курдук эмиэ итиннэ кыттыбыттарын, фроҥҥа аһынан-таҥаһынан көмөлөрүн туһунан кэпсэнэр. Холобура, бу Советск, бары билэбит Советская Якутия диэн танковар колонналарын биһиги ыыппыппыт сэрии хаҕана. Итиннэ үлэһиттэр күннээҕи хамнастарын 13 күҥҥэ тиийэ биэрбиттэр эбит. Ол курдук биэрэн барыта 10 мөлүйүөн кэриҥэ харчыны хомуйбуттарыгар ити Советская Якутия диэн колонна танкалар оҥоһулланнар бастакы Украинскай фроҥҥа тиийэн бу солдаттарга туттарыллыбыт эбит. Аны ити курдук эмиэ салгыы бу культурное строительство Советской Якутии диэн хомурунньукка сэрии сылларыгар үөрэхтээһин боппуруоһа диэн ыстатыйатымыт киирэн турар. Манна буоллаҕына бу сэрии кэмигэр учуутал тиийбэтинэн кадрдары бэлэмнээһин хайдах ыытыллыбытын ити сэрии кэмигэр аны тулаайах оҕолорго бу аҕалара сэриигэ барбыт буойуннар оҕолоругар көмө хайдах оччотооҕуга оҥоһуллубутун аны төһө даҕаны сэрии бара турдар аас-туор олох кэлбитин иннигэр оҕо барыты үөрэниэхтээх диэн сокуон олоххо киириитигэр сүрдээх элбэх оскуола эбии тутуллубут эбит. Аны бириэмэ ирдэбилинэн байыаннай үөрэхтээһин киирбит. Историяны, экономическай географияны, конституцияны хаачыстыбалаахтык үөрэтии турбутун туһунан, оҕо дисциплинатын туһунан уонна бу түдүн түөрт сылтан 5 бааллаах үөрэҕи сыаналааһын киирбитин туһунан. Эмиэ ити түрдүн түөрт сыллаахха буолбут үөрэхтээһин улахан мунньаҕар икки улахан вопрос көрүллүбүтүн. Оҕолору нууччалыы дуу эбэтэр сахалыы дуу үөрэтиэххэ диэн. Уонна бу дьэ аҕыйах ахсааннаах норуоттар оҕолорун үөрэтии хайдах барбытын туһунан кини суруйар эбит. Кини салгыы историк учуонай быһыытынан үлэлэрэ Якутская АССР в период Великой Отечественной войны Советского Союза диэн үлэтэ 63 сыллаахха Москва куоракка тахсыбыт Саха СССР историятын үһүс томугар киирэн турар. Итинэ тэҥэ «Во имя Победы. Якутяне на фронтах Великой Отечественной войны Советского Союза», «Якутяне в боях на озере Ильмень», «Фронтовая печать о воинах из Якутии», «Вспоминают ветераны» диэн үлэлэрэ кинигэ буолан бэчээттэммиттэрэ. Этиэххэ наада, ити кэмҥэ сэрии тематын үөрэтэр сүрдээх ыарахан этэ. Ол эбэтэр киэҥ эйгэҕэ кэпсэммэт сабыылаах темалар бааллара. Холобура, бу норуоттары күүс өттүнэн көһөрүү, аччыктааһын, хоргуйуу, сут, өлүү-сүтүү туһунан. Онон ону барытын аахсыбакка Дмитрий Дмитриевич сүүһүнэн бу армия, дивизия, полкалар докумуоннарын хомуйсан дойду бары элбэх архивтарыгар үлэлээн, сэрии биирдиилээн кыттыылаахтарын кытта сирэй көрсөн, суруйсан, кэпсэтэн, Саха сирин Аҕа дойду сэриитигэр кыттыытын туһунан биир кэлимсэ, биир кэлим историяны оҥорбута. Кини итини таһынан кыргыс хонуутугар геройдуу өлбүт солдаттар, сураҕа суох сүппүт солдаттар докумуоннарын булууга, ол буолан кинилэр сырдык ааттарын тилиннэриигэ, уобарас сорохторун таҥнарыахсыт, таах сураҕа суох сүтэн хаалбыт диэн сылдьыбыт эбит буоллахтарына, ити докумуоннар көмөлөрүнэн бу наҕараадаларын ирдэһиигэ, аны дьонноругар ити наҕараадалары туттаран, дьонноро ити наҕараадаларга олоҕуран чэпчэтиилэри туһаналларын кини ситиспит эбит. Военнай уонна оборона архивтарыгар сыралаах үлэтин түмүгэр «Вклад народов Якутии в дело Победы в 41-45 годах» диэн үс томнаах докумуоннар уонна материаллар хомуурунньуктарын бэлэмнээн 1968-83 сылларга таһаттарбыта. Итини тэҥэ кини «Якутия в годы Великой Отечественной войны» диэн икки чаастаах кинигэтэ Ийэ дойду саамай ыарахан уонна кутталлаах кэмигэр Саха сирин дьоно фроҥҥа хайдахтаах курдук хорсуннук сэриилэспиттэрин, тыылга хоһууннук үлэлээбиттэрин докумуоннарга олоҕуран суруйбут үлэтэ 79 992 сылларга күн сирин көрбүтэ. Уонна киэҥ биһирэбили ылбыт үлэтинэн буолар бу «Солдаттар суруктара» диэн ити кинигэ 1968 уонна хаттаан 1970 сылларга тахсыбыта. Маны таһынан кини ити эппитим курдук архивтарга үлэлээн Николай Алексеевич Кондаковка, Николай Саввич Степановка, Алексей Афанасьевич Мироновка Советский Союз Геройун аатын биэриигэ итиэннэ бу биһиги биир дойдулаахпытыгар Михаил Михайлович Стрекаловскайга саха дьонуттан маҥнайгынан Россия Геройа үрдүк ааттары иҥэриигэ сүрдээх улахан өҥөлөөх киһинэн буолар. Итини таһынан үйэтитиигэ кини быһаччы кыттыытынан бу Ильмень күөлгэ өлбүт Саха сирин буойуннарыгар памятник туруоруута буолбута. Манна даҕатан эттэххэ, Дмитрий Дмитриевич биир дойдулааҕа поэт Сергей Васильев ити Ильмеҥҥэ үс төгүл бара сылдьан бэйэтин кэмигэр 1967 сыллаахха «Ытык Ильмень» диэн балладаны суруйан турар. Ити баллада тута кэриҥэ киэҥ сэҥээриини, биһирэбили ылан, нууччалыы тылбаастанан, оччотооҕуга радионан бэриллибитэ, хаһыаттарга бэчээттэммитэ, туспа кинигэ буолан тахсыбыта. Уонна дьити айымньынан бу Сергей Степанович Васильев 69 сыллаахха Уус Алданнартан бастакынан Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха СССР государственнай бириэмийэтин лауреата буолан турар. Бу айымньыга олоҕуран Мамонт кыл аһыытыгар Саха сирин историятын көрдөрөр сэдэх бэлэх оҥоһуллубута. Ити бэлэх Старай Русса куорат военнай историятын историяны көрдөрөр музейыгар онно баар, бүгүҥҥү күҥҥэ диэн этиэххэ наада. Уонна ити айымньыга олоҕуран бу симфония, балет суруллубута, кинигэ, сценарий суруллан киинэ турбута. Ити киинэ түмүгүнэн ити киинэни Ильмень күөл үрдүнэн туруйалар диэн киинэни устууга операторскай үлэтин иһин бу Аммосов, эмиэ биһиги биир дойдулаахпыт Иннокентий Васильевич Аммосов дии, Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреата буолбута. Уонна манна даҕатан мин этиэхпин баҕарабын бу Сергей Степанович Васильев аатынан Васильевскай ааҕыылар диэннэр бу биһиги сахабыт эрэ буолбакка, Суотта оскуолатыттан, нэһилиэк оскуолатыттан саҕалаан Россия таһымыгар таҕыста. 2009 сылтан ол курдук Ильмень күөл үрдүгэр турар Борисова бөһүөлэккэ ыытыллыбыта ити Васильевскай ааҕыылар ааманнай 13-кэ Старай Русса куоракка, 15-кэ Улуу Новгородка уонна 2017-ҕэ Санкт-Петербург куоракка ыытыллан тураллар. Итиннэ биһигиттэн бу Васильевскай ааҕыыга кыттыбыт кыайыылаах оҕолор баранна ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Дмитрий Дмитриевич ити үлэтин бэйэтин дьоно-сэргэтэ буолбакка, кинини улахан историктар, улахан военнай начальниктар сэргииллэр, сүрдээҕин сыаналыыллар этэ. Ол курдук кини биир күн армияҕа сылдьыбатах, сэриигэ сылдьыбатах киһи, гражданскай историк, бу военнай историяны наһаа үчүгэйдик билэр диэн сөҕөн-махтайан этэллэр этэ. Ол курдук бу Советский Союз маршала Иван Христофорович Баграмян бу Дмитрий Дмитриевич 60 сааһын туолар юбилейыгар телеграмма ыытан турар. Онно сөҕөн-махтайан кини суруйбут эбит: «Знаю вас как вдумчивого исследователя боевого и трудового подвига трудящихся Якутии в Великой Отечественной войне» диэн. Уонна этиэхпин баҕарабын бу быйыл 2021 сылга Айар кинигэ кыһатыгар Дмитрий Петров диэн кинигэ тахсан турар, 300 ахсаанынан таҕыста, кини «Выдающиеся люди республики» диэн серияҕа таҕыста. Манна бу ааҕааччылар Дмитрий Дмитриевиһи историк эрэ киһи туһунан буолбакка, кинини киһи быһыытынан, кинини улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, тапталлаах кэргэн, аҕа, эһэ, истиҥ чугас сыһыаннаах Киһи быһыыт аймахтарыгар уонна атын даҕаны дьоҥҥо истин чугас сыһыаннаах киһи быһыытынан ааҕан билиэхтэрэ диэн итини этэбин. Уоннаттан бу туох диэн Дмитрий Дмитриевич кырдьык даҕаны киһи уонна учуонай быһыытынан сүрдээх хорсун уонна принципиальнай учуонай буолан, бэйэтин кэмигэр итинник улахан темаҕа ылсан үлэлээн сахатын норуотун уонна сахатын дьонун ааттаттаҕа диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Сөп, мин кылгас иһитиннэриим итинник. Билигин ити мааҕын долгуйан ситэ эппэтэхпин этэбин. Билигин биһиэхэҕэ манна кыттыыны ылыахтара бу Баатаҕай нэһилиэгин баһылыга Михаил Михайлович Белолюбскай баар буолбат да? Улуустааҕы үөрэх управлениетыттан отдел начальнига Валерий Валерьевич Рожин, Мария Константиновна Федорова аатынан Баатаҕай нэһилиэгин библиотекатын сэбиэдиссэйэ Августина Петровна Пермякова, кииннэммит библиотека тиһигин оҕо ыччат ааҕыытын киинин сэбиэдиссэйэ Вера Алексеевна Портнягина уонна улуустааҕы кииннэммит библиотека тиһигиттэн справочнай библиографическай отдел сэбиэдиссэйэ Зоя Ивановна Данилова, электроннай ресурсалар кииннэрин сэбиэдиссэйэ Роза Константиновна Колодезникова уонна ити улууспут историк учууталлара, краеведтара. Тиэтиннэр диэн этэн туран билигин биһиги салгыы барабыт. Тылы биэриэхпин баҕарабын Михаил Михайлович Белолюбскайга Баатаҕай нэһилиэгин баһылыгар. Бу Баатаҕай нэһилиэгэр быйылгы сылга Дмитрий Дмитриевичка аналлаах туох үлэлэр-хамнастар бара туралларын сырдатаргар. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах бүгүҥҥү тэрээһин БКС кыттыылаахтара. Мин оттон ити Ольга Николаевна билиһиннэрбитин курдук Баатаҕай нэһилиэгин аҕа баһылыга Михаил Михайлович Белолюбскай диэн буолабын. Оттон бу биһи аҕа дойду сэриитин талаан толоонугар охтубут, сураҕа суох сүппүт буойуттары, тыыннаах ордубут сэрииһиттэри, тыыл хоһун, тыыл хоһуун үлэһит дьоннорун үйэ саас тухары үйэтитээри, кэнэҕэски кэлэр көлүөнэ билэрин-көрөрүн туһугар кинилэр героическай олохторун туһунан дириҥ хорутуулаахтык научнайдык чинчийэн үөрэппит, ырыппыт, ааҕааччыга киэҥник биллэрбит киһинэн биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын культуратын уонна наукатын үтүөлээх үлэһитэ, Уус Алдан улууһун уонна Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, СССР наукалар академияларын Сибиирдээҕи салаатын үтүөлээх ветерана, учуонай-историк Дмитрий Дмитриевич Петров буолар, биир дойдулаахпыт буолар. Киниттэн этиллибитин курдук сэтинньи ахсыс күнүгэр 100 сылын туолла. Онуттан бу хамсык бириэмэ буоллар киэҥ далааһыннаахтык уопсайынан атах тэпсэ олорон диэн тэрээһиннэр кыайан ыытыллыбатылар. Ол да буоллар оттон төһө даҕаны онлайн нөҥүө буоллар бу мунньахтар, ВКС-тар, араас тэрээһиннэр хайдах билиҥҥи олоххо сөп түбэһиннэрэн диэн ыытылыннылар диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон кини оттон киэҥ үлэтин хамнаһан олоҕун оттон кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Оттон биһи нэһилиэккэ араас атын Ольга Николаевна билиһиннэрдэ. Мин манна оттон ити эппитин курдук уопсай нэһилиэккэ ыытыллыбыт үлэлэри, тэрээһиннэри билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу уопсай нэһилиэк комиссията тэриллэн сыл устата араас халааһыннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Манна оттон сүрүн оруолу оонньоотулар оттон биһи син биир культурабыт культураларбыт үлэһиттэрэ уонна оттон биһи кииннэммит библиотекабыт үлэһитэ Августина Петровна уонна оттон саамай улахан тэрилтэбит буолар биһиэнэ оттон Николай Николаевич Тарскай аатынан орто оскуолата. Ити тэрээһиннэрбит үксүлэрэ барыта итинэн ыытылыннылар. Оттон оскуола иһинэн эттэххэ, сүрүн үлэлэри бэлиэтээтэххэ, бэриниилээх буолуу уруоктара араас сылларга история предметын олимпиадатыгар ситиһиилээх оҕолор тустарынан портфолио оҥоруута буолар. Уонна Петров мэтириэтин уруһуйдааһын күрэҕэ, олоҕун үлэтин туһунан диктант суруйуута, викторина ыытылыннылар. Уонна таһаам улахан оскуола иһинэн тэрээһини буолар кини Дмитрий Дмитриевич Петров аатынан история кылааһыгар кини аатын иҥэрдилэр. Диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бу кииннэммит библиотека Мария Константиновна Федорова аатынан библиотека, олохтоох библиотека Петров аатын үйэтитэн видеоматериал оҥорон элбэх үлэни көрсөн оҥорон таһаарда. Куйаар ситимнэригэр олоҕорон туһунан олоҕун туһунан сырдатта. Маны таһынан учуонай кинигэлэрин киниэхэ аналлаах ыстатыйалары улуустааҕы киин библиотеката электроннай библиотекатыгар түстүлэр диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи нэһилиэк уонна бу төрөөбүт күнүгэр ахсыс чыһылаҕа буолуохтаах этэ. Стелла Кыайыы Кыайыы болуоссаппыт саҥардыллыбыта, реставрация үлэтэ ыытыллыбыта, комплексное развитие сельских территорий диэн программанан. Онтон киниэхэ анаан стендэ оҥоһуллан кэлиэхтээх. Онно бу сылы аһардыбаккабыт кини юбилейнай сылыгар аҕалан туруораммыт отто үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахтаахпыт диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан биһи нэһилиэкпитигэр сылын ахсын бу сылларга үлэлээбит музей музейбыт үлэһитэ атын энтузиаст учууталлаахпыт кини хомойуох иһиттэн билигин библиотекаҕа музейыгар үлэлээбэт ол да буоллар оттон иһин биир өйүнэн-санаатынан биһиэхэ сылдьан Үрмээн Сөк Ксения Кентьевна диэн сүрдээх элбэх үлэни Дмитрий Дмитриевич Петров аата аата үйэтиллэригэр элбэх үлэни ыытта диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Онтон тэрээһиннэрбит өттө үгүс элбэхтэр. Оттон манна барытын ааҕа олорботум буолуо, манна былааммыт туохпут кыракый тэрээһиннэртэн оскуола дьыссаат оҕолорун саҕаттан кыра-кыралаан үөрэтэр туохтар элбэхтэр, уроктар даҕаны, чаастар даҕаны. Онон бу манна мустубут дьоҥҥо БКС-ка кытта олорор историктарбытыгар, биһи улууспут историктарыгар уонна кыраайы үөрэтээччилэрбитигэр этиэхпин уонна көрдөһүөхпүн баҕаран оттон бу Петровскай диктаҥҥа көхтөөхтүк кыттан, дьону кытыннаран, дьоҥҥо сүбэлииргитигэр, бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар этэҥҥит, оттон киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар курдук биһиэхэ көмөлөһөр көмөлөһөргүтүгэр диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон бу управлениеларбытыгар бастатан туран управление образования, культуры, музей үлэһиттэригэр, кииннэммит библиотека үлэһиттэригэр биһи махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэр, оттон биһи нэһилиэк ити этэн аһарбытым курдук, билигин кэпсээн аһарбытым курдук, бэйэбит кыахпыт оттон биллэр ити нэһилиэккэ киһи улуус таһымыгар тахсарга ыарахан буолар, ама республика эйгэтигэр киһи билиһиннэрэригэр бу биһи биир дойдулаахтарбыт, улууспут дьоно эһэргэтэ көмөлөспөтөхтөрүнэ сүрдээх ыарахан буолар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Тааска мэйэттэн аһарбытым курдук кистэл буолбатах, үүнэн эрэр көлүөнэ, эдэр көлүөнэ оскуола оҕото Дмитрий Дмитриевич Петров аатын билбэттэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон киһи кистээбэккэ диэн этэбит. Ол гынан оттон биһи кини кэлэр көлүөнэ, үүнэр көлүөнэ кинилэр дьоннорун сэргэтин, эһээлэрин, эбээлэрин ааттатын үйэтитэн, геройдар ааттарын герой герой оҥорбут киһи, киһинэн бу Дмитрий Дмитриевич Петров биһи биир дойдулаахпыт буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онута болҕомтоҕо иһин махтал оттон бырастыы гынаргытыгар көрдөһөн мин оттон БКС-ка толору кыттыыны ылбаппын. Билигин оттон биһи эмиэ Баатаҕай Семен Семен Федорович 70 сааһыгар аналлаах сылыгар аналлаах эмиэ тэрээһин ыыта турабыт билигин. Онно эмиэ кыттыыны ыла тахсаары олоробун диэн этиэхпин баҕарабын. Өссө төгүл барыгытыгар махтал, барыгытыгар дьолу, доруобуйаны. Махтал Михаил Михайлович, итиэн этиигэр сөбүлэһэбит, билигин итинник көстүү хомойуох иһин дойду үрдүнэн баар. Итинник кинэтэн тураммын билигин Валерий Валерьевичка тылы биэриэхпин баҕарабын. Валерий Валерьевич, истэҕин? Иһиллэр? Күнүн өссө төгүл. Ти барыта этэн аарыллыбытын курдук бу история учууталларын мунньан олоробут. История учууталлара Дмитрий Дмитриевиттан бэрэһин биир билэр буолуохтаахтар. Ону таһынан Дмитрий Дмитриевич уола Юрий Дмитриевич биһиэхэ өр кэмҥэ историческай факультекка деканынан үлэлээбитэ. Онон олох билбэт киһи буолбатах. Оттон бары үөрэтэн билэн көрө сылдьабыт. Оннуттан ити этэн аһарбыттарын курдук биһи өттүбүтүттэн бу министерствоҕа Арассыыйаҕа хайастыбыт бу буолаары турар диктаҥҥа. Оннуттан ыытааччы бу центральный библиотека буолар. Ону биирдиилээн үлэһиттэргэ атын да улуустартан тахсан хайаан да кыттыахпыт этэ диэн. Бэйэлэрин баҕа санааларын этэ тураллара олус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Холобура бу Бүлүү улууһа бар. Бүлүү аҥардас Бүлүү улууһугар үс сэрии геройун тилиннэрбит учуонай буолар. Управление образования сайтыгар приказ ыйанан турар. Бу Петровскай конференцияҕа маны көрбөтөх буоллаххытына хайаан да өссө хаттаан ылан көрөргүтүгэр Октябрь 21-игэр ыйаммыта. Маны көрөҥҥүт, үөрэтэҥҥит, бу диктант да кэнниттэн холобура хайааҥҥыт билбиккитин бигэргэтэ таарыйа бу конференцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Пока миэхэ инэн бүтэн, оттон кэпсэтии тэрээһин аһаан истэҕинэ эмиэ бэйэбит киирэн иһиэхпит. Сөп. Билигин салгыы барыахха ити Михаил Михайлович сүрдээх үчүгэйдик этэн аһарды биһиги олохтоох библиотекабыт үлэ ыытар диэн. Онон ити туһунан сиһилии кэпсииригэр ыҥырыам этэ бу Августина Петровна Пермякованы. Баһаалыста. Августина Петровна, иһиллэр. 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 Бүтүн күнүнэн бүгүҥҥү конференция кыттыылаахтара, улуус историяҕа учууталлара, киин библиотека үлэһиттэрэ, барыгытын бу биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Дмитриевич Петров төрөөбүтэ 100 сылынан истиҥник эҕэрдэлиибин. Сөп, эти үөһэ этиллибитин курдук Дмитрий Дмитриевич бу саха сирин, саха норуотун, саха норуота Аҕа дойду сэриитигэр сүҥкэн кылаатын, хорсун быһыытын үйэтиппит, сурукка тиспит республикабытыгар биир бастыҥ киһинэн буолар. Сөп, кини буллаҕына, мин буллаҕына уопсайынан быйылгы үбүлүөйдээх сылга бу кини аатын үйэтитэн, билиҥҥи кэм ирдэбилинэн диэххэ дуу, бу билиҥҥи кэм балаһыанньатынан иһин үксүн куйаар ситимигэр сырдатыынан үлэлээтим. Оннук ол курдук кыратык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Баатаҕай олохтоох библиотеката диэн YouTube ханааллаахпын. Ол онно 2 чаастаах бу Петров аат Петров аатын үйэтитиигэ үйэтитэр ытык иэспит диэн 2 чаастаах видеоматериал оҥорон укпутум. Холобур, историктар ону инникитин үөрэтэр, бу Петровскай диктаҥҥа туһаныаххытын баҕарар буоллаххытына, ол материалы туттуоххутун сөп. Правда, сахалыы тылынан, онон били хаартысканан, архыып докумуоннарынан, дьон ахтыытынан оҥоһуллубут материаллар. Хэп, бу материаллары мин бастакы чааһын бу Кыайыы күнүн иннинэ быйыл саас оҥорон таһаарбытым. Ол бастакы чааһым буоллаҕына бу Дмитрий Дмитриевич орто уола Панкратий Дмитриевич Петров бу Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Алампа аатынан бириэмийэ лауреата, «Достояние истории» диэн кинигэлээх атын үйэтитиигэ таһаарбыт кинигэтинэн оҥорбутум. Онтон иккис чааспын буллаҕына бу быйыл бу күһүн бу сэтинньи 8 күнүгэр бу Дмитрий Дмитриевич төрөөбүт күнүн иннинэ оҥороммун тарҕаппытым. Бу бу иккис чааспын сүрүннээн мин бу соторутааҕыта тахсыбыт биллиилээх дьон сиринэн тахсыбыт Дмитрий Петров диэн кинигэнэн эмиэ сирдэтинэн мин оҥорбутум. Сөп. Уонна кыратык быйыл Дмитрий Дмитриевич Петров кэргэнэ Евдокия Адамовна Скрябина эмиэ төрөөбүтэ 100 сыла. Кини балаҕан сэттэ күнүгэр 100 сылын туолбута. Евдокия Адамовна ким оҕото диир буоллаххытына, саха бастакы хампаһыытарын Адам Скрябин кыыһа, соҕотох кыыһа. Сөп, итини баҕар диктаҥҥа инникин вопростар кэлиэхтэрэ, онон оҕолоргутун бэлэмнээҥҥит, туосна оҕолор эрэ буолбакка олорор сиргитигэр бу саха сирин дьоно бу диктаҥҥа активнай кыттыыны ыларгытыгар ылалларыгар баҕарабын. Сөп, уонна буоллаҕына Дмитрий Дмитриевич Петров уопсанан аатын үйэтитиигэ биһиги баатаҕайдар бу 96 сылтан утумнаахтык үлэлээбит. Сөп, онно биһиэхэ буллаҕына ити Михаил Михайлович этэн аһарбытын курдук энтузиаст учууталлаахпыт Ксения Кентьевна Румянцева диэн. Кини буллаҕына бу кини бу Дмитрий Дмитриевич Петров аатын үйэтитиигэ 96 сылтан үтүө суобастаахтык үлэлээтэ, билин бочуоттаах сынньалаҥҥа таххан олорор. Ол уопсайынан 96 сылтан ыытыллыбыт сүрүн тэрээһиннэри кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. 96 сыллаахха Дмитрий Дмитриевич 75 сылыгар нэһилиэккэ республиканскай таһымнаах улахан тэрээһин ыытыллыбыт. Бу бэлиэ күҥҥэ Бүлүүттэн, Ол онно Ил Түмэн парламенын председателя Александр Николаевич Жирков, Саха государственнай университетын профессора Иосиф Семенович Портнягин уоннаттан Бүлүүттэн туспа анал делегация кэлэн кыттыыны ылбыттар. Ол кэнниттэн иккис конференция буолбут эбит 2001 сыллаахха. Бу буллааны Петров аҕуһан сааһыгар. Оччолорго элбэх элбэх баайы оскуолаттан улуус оскуолатыттан элбэх баайы оҕо кыттыбыт бу конференцияҕа аҕыс уонча оҕо кыттыыны ылла диэбитэ. Сөп. Онтон Петров үһүс конференция Петров 85 сааһыгар аналлаах 2006 сыллаахха Бороҕоҥҥо ыытыллыбыта. Бу буллаҕына бу конференцияны үөрэх управлениетын кылаабынай специалиһа Клара Николаевна Троева уонна библиотекарь Зоя Васильевна Мигалкина Кэнчээри ансаамбыл кыттыылаах сэргэх көрсүһүү уонна киэһэ буолан ааспыт. Онтон кэлэр конференция Петров 90 сыл сааһыгар буолбут. Бу манна дойдугар Баатаҕайга буолбута. Сөп. Уонна билигин биһиги бу 100 сылынан бу ахсынньы 14 күнүгэр НПК ыытаары, орто оскуолабыт НПК ыытаары олорор. Онлайн да буоллар, оттон улууспут иһиттэн историк учууталларга улахан эрэллээхпит, кыттыах, оҕолору кытыннарыахтара диэммит. Уонна оттон бу ахсынньы аҕыс күнүгэр Геройдар күннэрин көрсө биһиги бу үөрэх управлениета уонна культура управлениета киин библиотека буоламмыт Петровскай диктант ыытаары олоробут. Петровскай диктаны кыратык билиһиннэрдэхпинэ онлайн форманан ыытыллар сөп. Ол онно буллаҕына ханнык киирэн толоробут иин диир буоллахтарына балаһыанньа тахсыбыта, балаһыанньаны оттон нэһилиэктэринэн иин тарҕаммыта булуо, ону библиотекалартан ити үөрэх оскуола бу оскуола коллективыттан иин точнайдаһыаххытын сөп. Улуус киин библиотекатын сайтыгар диктант толоруута тахсыаҕа, ахсыс чыһылаҕа сөп. Ону толороҕут барыта 15 боппуруостаах нуучча тылынан буолар. Хас биир боппуруос аайы биэстии баал ааҕыллар. Сөп. Уонна сразу эппиэттээтэххитинэ электронный сертификат биэрэр. Бу балаһыанньабытыгар рабочай комиссия маннык састаабын, телефоннай даннайдарбытын иин барытын киллэрдибит. Ол онон вопростаах буоллаххытына ыйытыаххытын сөп. Аны буллаҕына баҕар саастаах ин дьон кыттыахтара дии саныаххыт, ону традиционнай форманан иин хайдары дьоннук толкуйдаабатыбыт биһиги так онлайн буолар диэммит биһи былааннаабыппыт онон оннук оҕолору да телефонтан да киһи боростуойдук киирэн толоруон сөп. Онон кырдьаҕас дьоҥҥо баһаалыста ити библиотекардар уонна история да учууталлара, оскуола үлэһиттэрэ болҕомтоҕутун уураҥыт, баһаалыста ыйан-кэрдэн көмөлөһөн биэрээрин сөп. Оннук диэн улаханнык көрдөһөбүн уонна сертификаты биэрэр диэтим дии. Дьэ уоннаттан бу улууспутугар биир баар суох улахан учуонайбытын тон инники сылларга инники инники дьаһалларга уосунан кини аатын үйэтитиигэ күүстээхтик үлэлэһиэххэйин этэргэ дылы кини били Нина Иннокентьевна Протопопова журналистикаҕа государственнай бириэмийэлээх үчүгэй баайдык бэргэн этиитин этиэхпин баҕарабын кини аата геройдар ааттарын кытары тэҥҥэ ааттаныахтаах диэн. Ол курдук биһиги бу маннык улахан учуонайдаахпытынан киэн туттан уонна кини аатын көмүс букванан суруйарга биир санаанан биир сүбэнэн үлэлэһиэххэ диэммин ыҥырабын. Все. Онтон Августина Петровна эн стипендиаттар тустарынан тугу да эппэтин дии. А стипендиаттар уосунан Баатаҕай оскуолатыгар 1996 сылтан бу Петров аатынан сыл аайы стипендия олохтонор. Бу күн ааспыт тыһылга тиийэ күн бүгүнүгэр дылы олохтоно сылдьар. Ону таһынан биһиэхэ Баатаҕайбытыгар Петров аатынан уулуссалаахпыт. Уонна бу бу стипендиаттар ааттара туох туох диэххэ сөбүй оскуола бэйэтин иһинэн комиссияҕа көрөн түһэрэр оҕолору. Барыта 25 оҕо буолбута. Сөп махтал. Билигин оттон бу Вера Алексеевна Портнягинаҕа тыл биэриэхпин баҕарабын. Кинини библиотека тиһигин оҕо ыччат ааҕыытын киинин сибидиссэйигэр. Вера Алексеевна барбыт. Үтүө күннэн. Дмитрий Дмитриевич Петров үлэтин уонна олоҕун туһунан биһи оҕолорго медиа бэлэмнии сылдьабыт. Бу уроктарбыт туһунан барахтара. Медиа урок эрдэ бэлэмнээн бараммыт оскуолаларынан, улуустарынан планныыбыт. Историк Победы Дмитрий Дмитриевич Петров диэн ааттаан ыытыахпыт. Уонна саллааттар суруктара диэн кинигэнэн уруккаттан оҕолорго оҥорбут презентациялаахпыт. Онно биһиги улууспутуттан киирбит буойуннар бу оҕолоругар, дьиэ кэргэннэригэр суруйбут суруктара суруктарынан медиа-уроктаахпыт, ол ону эмиэ ыытыахпыт. Уонна бу диктаҥҥа биһиги улахан кылаас оҕолорун кытыннарарга былаанныыбыт. Ахсыс кылаастан 11 кылааска дылы. Онтон диктаннары суруйарга үөрэхтэр. Всероссийскай диктант онон бу форманан барара сразу били эппиэтэ тахсыаҕа уонна сертификаты эмиэ бэриллэр буолар. Бу күнтэн иккис күнтэн уже уруоктарбыт барыахтара диктант иннинэ уонна бэлэм оҕолор Онтон офлайн эмиэ оскуолаларга бараммыт эмиэ кэпсиэхпит манна бэйэбит Оччоҕуна оҕолорбут ити диктаҥҥа бэлэм буолаллар диэн. Сөп. Эмиэ материал бар. Сөп. Билигин Сөп. Дьэ билигин Петров Дмитрий Дмитриевич каналлаах туох материаллар баалларый, ону хайдах туһаныахха сөбүй диэн вопроска билигин эппиэти биэриэҕэ. Бу Зоя Ивановна Данилова, справочный библиографический отдел сэбиэдиссэйэ. Кини Петров Дмитрий Дмитриевич диэн рекомендательный указатель оҥорон олорор. Баһаалыста Зоя Ивановна, баарбыт. Үтүө киһинэн саҥам иһиллэр да? Иһиллэр. Аҕа дойду улуу сэриитин историятыгар сахалар кыттыыларын ону чинчийиигэ сахалартан аан бастакынан ылсан үлэлэспит киһинэн буолар биһиги биир дойдулаахпыт бөдөҥ историк учуонай Дмитрий Дмитриевич Петров. Биһиги улуустаах киин библиотека справочнай библиографическай отделын библиографтара Дмитрий Петров үлэлэрин түмэн испииһэк оҥордубут. Кини үлэтин, олоҕун интэриэһиргээччилэр, билиэн баҕалаахтар бу испииһэгинэн сирдэтинэн дьарыктаналларыгар табыгастаах буоллун диэн биһиги олустаах киин библиотекабыт электроннай библиотекатыгар бу испииһэги киллэрдибит, киллэрилиннэ. Бу испииһэкпитигэр барыта Тоҕуһуонча литература түмүлүннэ. Ол курдук учуонай научнай үлэлэрэ, кинигэлэр, хомуурунньуктар, периодическай бэчээккэ хомуурунньукка киирбит ыстатыйалар уонна справочнай изданиелар киирдилэр. Дмитрий Дмитриевич Петров уопсайа сүүстэн тахса научнай үлэ уонна уонча монография уонна хомуурунньуктар ааптардара буолар. Кини 1958 сыллаахха «Колхозное крестьянство Якутии в годы Великой Отечественной войны» диэн темаҕа историческай наука кандидатын аатын көмүскээбитэ. Так, 1965 сыллаахха Саха сирин буойуннара Аҕа дойду сэриитин фроннарыгар «Во имя Победы» диэн кинигэлэр тахсыбыттара. Үс томнаах ити Ольга Николаевна эппитин курдук «Клад народов Якутии в дело Победы 1941-45 годов» бу үс томнаах кинигэ 1968 1983, 1985 сылларга тахсыбыт хомуурунньук буолар. Бу олус элбэх докумуоннар уонна материаллар түмүллэн киирбит хомуурунньуктара. Бу олус сыаналаах үлэ буолар. Манна Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Саха сирин норуоттарын кыттыыларын, тыылга үлэлэрин, сэрии толоонугар сахалартан төһө киһи кыттыбыта, төһө киһи эргиллибитэ, төһө киһи сэрии толоонугар хаалбыта. Дмитрий Дмитриевич сыратынан кини кинигэлэриттэн дьон билэр кыахтаммыта. Учуонай Ильмень күөлгэ буолбут кыргыһыы докумуонун булан, онно сахалартан төһө киһи кыттыбытын архыыптан булан, быһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдибитэ. Оҥкото 1968 сыллаахха Якутяне в боях на озере Ильмень диэн Саха сирин кинигэ издательствотыгар кинигэ тахсыбыта. Кини Ильмень күөлгэ охтубут саха саллааттарын ааттарын үйэтитиигэ уонна пааматынньыгы тутууга көҕүлүүр үлэни, туруорсар үлэни ыыппыта. 1967, 1970 сылларга тахсыбыт «Саллааттар суруктара» диэн сэрии толоонуттан саха саллааттарын суруктара суруктарын хомуйан бу кинигэ бэчээттэммитэ. Бу кинигэни бары билэр буолуохтааххыт. Бу кинигэҕэ Элбэх дьон аҕалара, эһээлэрэ, хос эһээлэрэ суруктара киирбиттэрэ. Холобурдаан эттэххэ, бу кинигэҕэ мин эһээм Хоро нэһилиэгиттэн төрүттээх Куотука холкуоска сэрии иннинэ суотчутунан үлэлээбит Смоленскай уобаласка баран кыргыһыы хонуутугар Бу сэриигэ охтубут саллаат, кини сэрии толоонуттан суруйбут суруга бу саллааттар суруктара кинигэҕэ 1970 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Кини бииргэ үлэлээбит бу Куотука холкуоһун үөлээннээхтэригэр уонна чугас дьонноругар суруйбут суруктара бу 1970 сыллаах кинигэҕэ киирбитин биһиги дьиэтээҕи библиотекабытыгар биир саамай күндү уонна сыаналанар кинигэ буолар. Кэлин тахсыбыт кинигэлэр эттэххэ, 1982 сыллаахха «Фронтовая печать Якутии о воинах из Якутии», ветераннар ахтыылара 1985 сыллаахха уонна 2008 сыллаахха «Якутяне одни из инициаторов снайперского движения в Великой Отечественной войне» диэн кинигэ тахсыбыта. Бу испииһэкпитигэр учуонай олоҕун уонна үлэтин туһунан литература киирдэ. Кини уола Юрий Дмитриевич Петров 1995 сыллаахха учуонай-историк Дмитрий Дмитриевич Петров диэн 2006 сыллаахха «Увековечил память павших героев» диэн кинигэлэр, кинигэлэр тахсыбыттара. Кэлиҥҥи сылларга 2015 сыллаахха Панкратий Петров «Достояние истории» диэн кинигэтигэр бу учуонай архивыттан урут бэчээттэнэн тахсыбатах докумуоннар бэчээттэммиттэрэ. Кэлин так, бу Ольга Николаевна эппитэ, быйыл Дмитрий Дмитриевич Петров сүүс сылыгар «Выдающиеся люди серияҕа Дмитрий Петров диэн айар издательствоҕа кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Учуонай туһунан элбэх кинигэлэргэ, хаһыаттарга ыстатыйалар тахсыбыттара. Холобур, бэлиэтиэхпин баҕарабын бу учуонай төрөөбүт дойдутун туһунан кинигэлэргэ Денис Алексеевич Ефимов хомуйан оҥорбут 2007 сыллаах кинигэтигэр төрөөбүт түөлбэм Баатаҕай, 2012 сыллаахха Петров Василий Андреевич Тииҥ Баһылай ыччаттара диэн кинигэлэргэ кини туһунан ааҕыаххытын сөп. Маны таһынан элбэх хаһыаттарга ыстатыйалар тахсыбыттара. Бу испииһэкпитигэр 1992 сыллаахтан ыстатыйалар киирбиттэрэ. Ол курдук 92 сыллаахха Кыым хаһыакка Константин Дьячковскай таһаарбыт «Тыыл дьүккүөрдээх үлэтин үйэтитии» диэн ыстатыйаны булан ааҕыаххытын сөп. Уонуттан кэлиҥҥи ыстатыйаларга тохтоотоххо, бу быйыл 2021 сыллаахха тахсыбыт Кым хаһыакка уола Юрий Дмитриевич Петров, чулуу историк Дмитрий Петров диэн ыстатыйата тахсыбыта алтынньы 14 күнүгэр. Уоннаттан Мүрү саһархата хаһыакка сэтинньи ый бэлиэ дааталарыгар уонна Ксения Румянцева Баатаҕайдар учуонай Петровынан киэҥ тутталлар. Улуустааҕы музей үлэһитэ Александр Сивцев эсэсовецтары утары биир дойдулаахтарбыт диэн бу саха буойуннара 1943 сыллаахха Донбасс сирин фашистартан босхолооһуҥҥа кыттыыларын туһунан ыстатыйалары булан ааҕыаххытын сөп. Маны таһынан учуонай туһунан элбэх справочнай изданиеларга киирбитэ. Холобур, бу 1995 сыллаахха тахсыбыт докторов, ученые-исследователи Института языка, литературы и истории справочникка 2000 сыллаахха Иосиф Семенович Портнягин, Александр Николаевич Жирков хомуйан оҥорбут ученые из Усть-Алданского улууса, 2003 сыллаахха тахсыбыт Трудовая слава Якутии бастакы туомугар. Ону таһынан биир ыйынньыгы бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Баатаҕай оскуолатын библиотекара, библиотекарынан үлэлии сылдьыбыт Тамара Соловьева хомуйан оҥорбут Баатаҕай нэһилиэгэ 1939-2008 сылларга диэн ыйынньыгы бу ыйынньыкка учуонай туһунан элбэх ыстатыйалар киирбиттэр. Маны таһынан биһиги Улуустаах киин библиотека үлэһиттэрэ хомуйан оҥорбут Уус Алданский улуус в лицах диэн биобиблиографическай справочникпытыгар эмиэ информацияны булан ааҕыаххытын сөп. Кэлиҥҥи справочнай изданиелары эттэхпинэ, бу 2018 сыллаахха тахсыбыт энциклопедический словарь Якутии булан көрүөххүтүн сөп. Аҕа дойду Улуу сэриититтэн сыллар ааһан истэхтэрин аайы оҕолорго, эдэр ыччакка ол кэм дириҥ суолтатын, бэйэбит норуоппут кыайыыга кылаатын туһунан өйдөтөн, үөрэтэр үлэбит дириҥээн иһиэхтээх. Билигин ол кэм тыыннаах туһулара күн сылтан сыл аҕыйаан иһэллэр. Онон история чахчыларыгар олоҕурбут чинчийиилэр сурукка-бичиккэ киирбиттэрэ биһиги туттарбытыгар суолтата олус өссө үрдээтэ. Онон бастатан туран эһиэхэ история учууталларыгар Дмитрий Дмитриевич Петров үлэлэрин оҕолорго ааҕалларыгар сүбэлииргитигэр ыҥырабыт. Уонуттан баҕар кинилэртэн Дмитрий Дмитриевич Петров дьыалатын салҕааччы, чинчийээччилэр тахсыахтара. Оҕолорбут төрөөбүт дойдуларын, аҕа көлүөнэ дьон курдук патриот тыыныгар иитиллиэхтэрэ, уһуйуллуохтара. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтал Зоя Ивановна сүрдээх ымпыктаан-чымпыктаан кэпсээбиккэр. Билигин оттон салгыы барабыт. Кэнники кэмҥэ олохпут укулаата уларыйан бу электроннай библиотеканан туһанааччы ахсаана элбээтэр элбээн иһэр күннэтэ ити туһунан кэпсииригэр ыҥырыан этэ бу электроннай ресурсалар кинилэрин сэбиэдиссэйин Роза Костюкиневна Колодезникованы. Пожалуйста. Роза Костюкиневна. Иһиллэр? Күтүө күнүнэн иһиллэр да? Иһиллэр аха, үчүгэй. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биһиги бары таптыыр, киэн туттар бөдөҥ историк учуонайбыт сүүс сааһын бэлиэтээри олорон биһиги ыытар дьыктааннарбытыгар бэлэм буоллуннар диэммит Биһиги электроннай библиотекабытыгар кини туһунан материаллар уктубут. Ону көрөҥҥүт үөрэтиэххит, кини кытары билсиэххит, оҕолоргутугар билиннэриэххит диэн саныыбыт. Кылгастык мин электроннай библиотека туһунан ахтан этэн аһарар буоллахпынан, электроннай библиотека улуустааҕы киин библиотека Иһинэн оттон арыллан 2017 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Бу электроннай библиотекабытыгар улуус туһунан улуус улууска сыһыаннаах уонна улуус суруйааччыларын, билиилээх дьоннорун тустарынан материаллары биһиги бу электроннай библиотекабыт фондатыгар мунньабыт. Онтон электроннай библиотекабыт аһаҕас аһаҕас эйгэтигэр оттон 500-тэн тахса чалта үсчэкэ материал билин киирэн олорор. Бу материалларбыт барыта бээлэрэ туспа хайысханан угулуннулар. Бу эһиги билин көрөҕүт бу сүрүн сирэйбитин электроннай библиотека сүрүн сирэйэ. Ону баһаалыста бу электроннай библиотека аадырыһын сайтын сурунан ылын. Бу электроннай библиотекаҕа кирдэххитинэ эһиги улууска сыһыаннаах материалы тон син балаччаны булан көрүөххүт диэн эрэнэбит. Биһиги этон мин бу Дмитрий Дмитриевич Петровка аналлаах материалы биһиги бу библиотекабытыгар кини бөдөҥ учуонай, историк учуонай буоларын быһыытынан наука эйгэтигэр уктубут, наука салаатыгар. Ону бу электронный библиотека кирдэххитинэ бу краеведческий фонд диэн бу науканы баттыгыт. Науканы баттаатаххытына, наука диэни баттаатаххытына бу ученый Уус-Алданского улуса, бу ученайдарбыт тустарынан материаллар тахсаллар. Манна бу Петров Дмитрий Дмитриевич страницатын арыйабыт. Бу страницаны арыйдахпытына Петров Дмитрий Дмитриевичка аналлаах материаллар арыллаллар. Бу манна биһиги отуттан тахса материалы түмэн олоробут. Бу диктант суруйарга бу кини туһунан билсэргэ бу материаллары онлайн туһанаргытыгар эһиэхэҕэ туох диэххэ сөбүй? Улахан көмө буолар. Улахан көмө буолар. Холобура, билин библиотекаҕа эҥин барарга оттон, конечно, устуктардаах курдук сорох-сорох түгэҥҥэ. Онуттан бу диктаҥҥа киирбит боппуруостары эһиги электроннай библиотекаҕа киирэҥҥит булуоххутун сөп диэммин билиһиннэрэбин. Электроннай библиотекаҕа бастаан тутан туран бу Зоя Ивановна Данилова билим билиһиннэрдэ. Бу Петров туһунан тахсыбыт ыйынньыгы. Бу ыйынньык киирдэ, эһиги бу ыйынньыгынан сирдэтэҥҥит хантан баҕарар кини туһунан ханнык материал хаһыаттарга, кинигэлэргэ баалларын булан көрүөххүтүн сөп. Бу, бу маннык холобура бу Дмитрий Дмитриевич Петров аналлаах ыйынньыкпыт маннык арыллар читать онлайн диигит. Оччоҕуна бу кинигэбит арыллан кэлэр. Уонна дьэ бу мантан эһиги биэҕит талан ылаҥыт холобура бу биһиэхэ сөптөөх мантан ыламмыт аагахпытын сөп диэн ыйдараҥҥыт бу кинигэни булаҥҥыт эбэтэр запрос оҥороҥҥут көрүөххүтүн аагаххытын сөп. Маны таһынан сөп маны таһынан Сөпүтти кылга алҕас таҕыста. Чэ бу маннык курдук бу Петров Дмитрий Дмитриевич страницатыгар киирдэххитинэ так киниэхэ аналлаах эппитим курдук бу кинигэлэр киирдилэр. Ону ити справочниги ыйынньыгы хайдах арыйан көрөр курдук көрөҕүт. Арыйан киирэн ааҕаҕыт уонна киниэхэ сыһыаннаах кини үлэлэрин көрдөрөр, кини туһунан тахсыбыт статьялар, хаһыат статьялара киирдилэр. Бу маны эһиги эмиэ эмиэ ити туох курдук холобур кинигэни арыйан көрөр курдук көрөҕүт. Уопсайынан бу электроннай библиотека билиҥҥи кэмҥэ үлэтэ наһаа наадалаах буолла. Биһиги холобура наһаа спростаах буолла диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Онон эһигини бу оҕолору үөрэтэр учуутал, историк учууталлары уонна историн сэҥээрээччилэри киирэҥҥит бу электроннай улуус электроннай библиотекатын киирэҥҥит ааҕар киирэн көрөргүтүгэр ааҕаргытыгар ыҥырабын. Маны таһынан Петров туһунан биһиэхэ бу YouTube каналбытыгар киирдэ. Бу Августина Петровна этэн аһарбытын курдук кини оҥорбут икки видеоматериаллара киирдилэр. Үйэтитэр ытык иэспит ученый-историк Дмитрий Дмитриевич Петров сырдык кэриэһигэр ананар бу бастакы чааһа. Уонна бу быйыл оҥоһуллубут Петров Дмитрий Дмитриевич юбилейдаах уон сылын көрсө диэн видеоматериаллар. Маны таһынан история кырдьыгын тилиннэрээччи диэн бу Ольга Николаевна билигин этэн аһарбыт, кэпсээн аһарбыт бэсиэдэтэ бу эмиэ киирдэ. Бу маны эмиэ билсэҥҥит, холобура бу мантан эмиэ элбэх информацияны ылыаххытын сөп. Маны таһынан саллааттар суруктара диэн бу детскай оҕо библиотеката Вера Алексеевна Портнягина эмиэ этэн аһарда. Бу материалы бу холобура улуустан биһи Уус Алдантан сэриигэ баран баран сэрииттэн суруктарын нан оҥоһуллубут таҥыллыбыт видеоролигы көрүөххүтүн сөп. Бу барыта холобура эһиги тааҥҥа бэлэмнэргитигэр бэйэҕит даҕаны билсэргитигэр уонна нэһилиэнньэҕэ сырдатар үлэни ыытаргытыгар көмө буолуоҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан электроннай библиотека көрүҥ, истиҥ, ааҕын диэн ыҥырабыт. Музыкабытын ылабыт да. Сөп. Ити Роза Көстөкүнэмнэҕэ мин дөксө эбэн этиэхпин баҕарабын кэнники кэмҥэ биирдилээн дьоннор аймахтарын туһунан уонна тэрилтэлэр историяларын тэрилтэ историятын түмэн кинигэ оҥорон таһаарыылара сүрдээҕин элбээтэ. Ону библиотека үлэһиттэрэ биһиги этиилээхпит. Итинник кинигэлэри таһаарар күннээх буоллаххытына, кинигэ быһыытынан обязательнай экземпляры таһынан бу кинигэ электроннай варианын дуогабар түһэрсэн биһиэхэҕэ тиксэрэргит буоллар диэн. Оччоҕуна кинигэҕит өссө элбэх эйгэтэ кэҥиэ этэ, ааҕааччытын ахсаана элбиэ этэ. Холобура, сорохтор наһаа аҕыйах ахсаанынан кинигэ таһаараллар, аймахтар, табаарыстар үллэстэллэр. Ол баар суох холобура полкаҕа быылайан туруон кэриэтэ библиотекаҕа кэлэн кинигэ быһыытынан кэлэн эбэтэр бу электроннай варианынан биһиэхэ киирэрэ сүрдээх үчүгэй уонна үйэлээх буолуо этэ диэн. Итинник бу суруттарбыт дьоннор этиилэрэ манан бүттэ быһалаах. Билигин биһиги уопсай кэпсэтиигэ киириэххэйиҥ уонна Бүлүүттэн киириэхтэрэ диэбиттэрэ. Бүлүүлэр бааргыт да? Бүлүүттэн ким эмэтэ киирдэ? Суох быһалаах да? Саҥаҕа тиһиллибэт. Чөччөтүгэр биһиги бэйэбит испитигэр кэпсэтиигэ ким туох санаалааҕый, ким туох этиилээҕий, саҥаны, сонуну этиэн баҕарарый, баһаалыста бэйэҕит ааккытын, ханнык оскуолаттан сылдьаргытын билиһиннэрэ билиһиннэрэ саҕалыаххытын сөп. Ким саҕалыырый? Валерий Валерьевич итини хонтуруоллаһаҕын да? Эн дьоҥҥуттан итиннэ кимнээх этиэхтэрин баҕаралларый? Иһиллэр? Иһиллэр, иһиллэр. Иһиллэр. Сөп. Бүлүүлэр суохтар, киирбэтилэр да? Сибээстэрэ? Киирбэтэхтэр эбит. Сөп чочоҕуна ити истэн олорооччулартан уопсайа манна түрдэн тантахха киһи буола сырытта быһалаах дии. Түрдэн биэс киһи көрдөрөн олорор. Түрдэн биэһинэн турар. Сөп, элбэх киһи истибитчи. Син элбэх киһи информацияны ылбыт эбит. Баҕар туох эрэ атын санаа баара буолуо. Кимиэхэ эрэ тури эбии биһиги билбэппитин, биһиги истибэтэхпитин этиэн баҕарааччыгын баара дуу, санаатын үлэстиэн. Истэбит, күүтэбит. Бириэмэбит ровно биэһи үс ааста дуу. Киирбиппит час буолбут эбит. Вопростар иһин суохтар быһалаах дии. Вопростар суохтар быһалаах дии. Бары манна механабар Ыйытабын да, вопрос баар, ыйытабын да. Бу Өспөх орто оскуолата. Александра Румянцева. Сөп. Наһаа бэртээхэй тэрээһин буолла. Уопсайынан бу Петровскай туохтар диктант тэрээһиннээхтик барарыгар бэйэҕит өттүгүтүттэн сөптөөх үчүгэй тэрээһини тэрийдигит диэн мин астынным сүрдээҕин. Ол гынан баран маннык диэн холобура ити ким Зоя Ивановна материала барбатта. Ити туох библиотекаларгытыгар барар да нэһилиэк киэннэригэр? Ити барар. Аха, нэһилиэк библиотекалара биһиэхэ көмөлөһүөхтэрин наада буолуо. Потому что тоҕо диэтэххинэ үгүс оскуолаларга билигин атын көлүөнэ историктар кэлэн олороллор. Олох эдэрдэр уонна кэлии да дьоннор элбэхтэр. Онутон үөрэх управлениета билэн олороро буолуо хас бырыһыан олохтоох уонна төһө саастаах дьоннор бааллара. Дьиҥинэн ити ахтылынна үрдээх улахан проблема. Билигин уопсайынан ааспы ити урукку тугу историяны интириэһиргиир төбөтүн иһигэр киллэрэр дьолоҕойугар туохтуур оҕо олох аҕыйах былааныгы үйэ оҕолоро атыны көрө токуйдуу сылдьаллар. Сөп ол иһин бала бу Петровскай туохтарга бэлэмнээһиҥҥэ сөптөөх үчүгэй туохтары биэрдигит гынан баран биһиэхэҕэ библиотекардар көмөлөрө наада диэн мин ити хайыыбын. Бэйэбит олохтоох нэһилиэкпит киэнэ. Сөп. Ити литератураны эҥин буларга уонна буоллаата интернетинэн электроннай туохха киирэн онтон көрөөччүтэ көрүү буоллаа дии. Саамай сөптөөх эти испииһэги холобура биһиги бары библиотекаларбытыгар барытыгар тарҕатабыт эһиги бэйэҕит баҕаҕытын эрэ биллэриэххитин наада ханнык темаҕа наадыйаргытын туохха библиотекаҕа библиотека үлэлии олорор өстөххө киниэхэҕэ обращайся гыныаххытын сөп онно туолубат буолан биһиэхэ оройуоҥҥа таххыаххытын сөп улуус библиотекатыгар сөп өссө киниэхэ туох баарый Ольга Николаевна Дорооболорун, библиотека директора Варвара Николаевна бу Августина Батаҕай библиотекарын баҕаһынаатын идеятын өйөөбүппүт диэн элбэх төһөнөн элбэх оҕо билэр, төһөнөн элбэх ыччакка тиийэр диэн онон НПК-ҕа кистэл буолбатах, аҕыйах ахсааннаах оҕо кыттар, өрүү кыахтаах оҕо кыттар онон оҕоҕо барытыгар тиийэрин курдук диэн, историяларын билэллэрин курдук диэн баҕа санаанан Петровскай диктанынан дьарыктана сылдьабыт. Уонна оттон биһиги Бүлүү үс герой геройдарын аатынан оскуолалар кыттыһыахтаахтар этэ, онно кыттыспыттара да уһуоҕа дуу. Биһиги оттон быһалыы сүбэһэ кими кытта туттан олоробут? Клара Егоровна Саввина диэн Албан аат музейын салайааччытын кытта киириэхтэрэ диэн эрэннэрбитэ, диктаны ыытыахпыт диэбитэ. Республика таһымыгар тахсыбыт киһи диибит даҕаны билигин бука бары билэҕит. Дьоннор бу маннык электроннай зумтан, электроннайтан наһаа салайдылар быһыылаах. Онон төһө кылларынан киэн эйгэҕэ тахса сатыахпыт. Сөп уонна баһаалыста оҕолоргутун улахан дьоннор оҕо эрэ буолбатах, улахан дьон барыта кыттара буоллар. Төһө кыалларынан элбэх киһи кытыннаҕына ыччаттарбытыгар бу чахчы ити Нина Иннокентьевна мээнэ эппэт. Үс герой аатын кытта, Советскай үс геройдарын ааттарын кытта тэбис-тэҥҥэ Петров аата хайаан даҕаны тэҥҥэ туран ааттаныахтаах диэн ити улахан сыанабыл. Онно биһи Уус Алданнар итинник үлэни ыыппатахпытына ким ыытыаҕай? Онон чэ, коллегалар, учууталлар, бука бары биир өйүнэн санаан ахсыс чыһылаа геройдар күннэригэр төһөнөн элбэх дьону кытыннарабыт, оччонон ситиһиилээх буолуоҕа. Ыччаттарбытыгар иитэр, үөрэтэр үлэбит диэн. Онтон ити электроннай библиотека туһунан эттэххэ, библиотекалар итиннэн киирэннэр наада буоллаҕына, вопрос биэрдэххитинэ хайа баҕарар библиотекаттан ити үгүс кинигэлэр национальнай библиотека, электроннай библиотекатыгар бааллар, онтон даҕаны булан ылар биһи ити үлэбит, эбээһинэспит. Ааҕааччы ирдэбилин барыта толорор эбээһинэспит хайдах кылларынан. Чэ баһыыбаларын. Сөп. Махтал, салгыы барабыт. Кимиэхэ туох санаа кэллэ? Вопрос. Оҕолор эрэ кыттыбат. Бу киэҥ уота студеннар да кыттыахтарын сөп, улахан дьоннор, бары барда. Ити эппиттэрин курдук диктаҥҥа биһиэнэ ити 15 вопростаах, онно били тесто олороллорун курдук үс араас эппиэт баар буолуоҕа, онтон биир табатын эппиэт табан ылан эппиэттиэхтээх. Онон итинниги толоро бары үөрэммит буолуохтаахпыт. Кыралыын оҕо улаханныын. Онон ити улахан уустугу көрсүөхпүт суоҕа диэн саныыбыт. Он ити Августина Петровна эппитин курдук нуучча тылынан барар. Бары республика кыттар буоллахтарына нууччалыы нууччалыы эйгэлээхтэр эмиэ баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Итинэн нууччалыы оҥоһуллубута. Онон кыттыаххыт диэн эрэнэ саныыбыт. Холобура, вопроһун 15 оҥордубут. Былырын ким Винокуровскай буолбута динамнар ыыта сылдьыбыттара. Сүрдээх элбэх вопростаах этэ уонна наһаа ыарахан этэ. Биһи холобура бэйэбит испитигэр инньэ диэн санаабыппыт. Адьас чопчу бэлэмнээх киһи даҕаны кыттыан сөп курдук этэ. Оннук оннук этэ ыарахан баҕайы этэ. Наһаа ыарахан Ол иһин былаана холобура ити ис дьиҥин боппуруоһа оччо уонна олох үчүгэй баатык быһаардахпытына эрэ хайыырбыт буолар. Той да мен сыл аайы ити араһына диктаннарга оҕолору, төрөппүттэри, учууталлары кыттынарыга элбэхтик үлэлэһэр киһи наһаа элбэх ыарахаттары көрсөбүн. Вообще билигин олох билбэппит, кыттыбаппыт иһин диэби курдук ону ол иһин ити подготовительный өттүн бу материалы булан кыратык сэгэтэн көрдөхтөрүнэ смело киирэн хайыахтар этэ. Наһаа ыарахан Оннук ол иһин биһиги ити видеоматериаллары игин бэлэмнээтибит, барытын ыытабыт, барытыгар кытыннарын, көддөрүн, үөрэтин, быһааран биэрин, өйдөөбөтөхтөрүн. Уонна да биһиги санаабытыгар хайа баҕарар киһи анаан бэлэмнэммит эрэ киһи буолбакка бу аҥардас итин материалларынан да туһаммыт киһи, улахан да киһи, оҕо даҕаны эппиэттиэн сөптөөх диэн олоробут. Холобура киһи сүрэҕин чаалыппат, киһи сүрэҕин хайыппат. Уонна аныгыскы даҕаны өттүгэр манныктарга кыттыахпын сөп эбит диэн киһи санааҕа кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Хотя бы туох диэн, холобура биһи бу Уус Алданнар маннык Ажаһада улахан учуонайдаах эбиппин маннык үйэтитиигэ үлэлээбит диэн өйдөбүлү хотя бы хаалларар курдук гына. Холобура мен туохтаан чиэһинэ билиннэхпинэ улаханнык били хайаабат дьолоҕойбор киллэрбэт даҕаны этим. Уонна бу бу ити кэпсээбиккитигэр бу бу кинигэлэрим миэхэ бааллар бу. Холобура бу кинигэтин иҥин тутан били былыргаттан пионерскай үлэҕэ үлэлээбит буоламмын оҕолорго үйэтитии боппуруоһугар үлэлэһэр киһи буоларым быһыытынан хайыбын эрээри бу Петров дьэ бу туох диэммин конкретно олох хайыыр кыаҕым суох. Онон билигин үрдээҕин туһанным улахан махтал эһиэхэ тэрийбиккитигэр. Эйиэхэ эмиэ махтал кыттыбыккар. Да киһи билбэтэ көрбөтө сүрдээх элбэх сааһын тухары киһи үөрэниэхтээх, Оннук онно ээ. киһи омнуолуура суох. Мин эмиэ этэн аарым дии. Мин этиэхтээхпин эппэтэхпин. Бу тэн олус пекке дылы плодотворный туох элбэх информация ылыылаах тэрээһин буолла. Ону туран туох диэхтээх эбит. Биһиги буолла оскуолаларга классный чаастар ыытыаххайын диэн. Мин биир туохха кыттааһын, диктаҥҥа кыттааһын кыра кылаас оҕолоро или араас причина сатаан кыттыбат оҕолор баар буолуохтарын сөп. Оннуттан элбэх охваты хайытаарыйа, оҥоротаарыйа бүтүн бүтүн оскуола орто уонна улахан саастаах оҕолорун охватытаарыйа син бириэмэ баар дии. Ахсыска дылы понедельниктарын аахтаххына тохсуска, сүүрбэ тохсуска так сүүрбэ тохсуска уонна Алтыска. Тохсуска битэминэҕэ бүппүт Алтыска уонна алтыска. Бу манна бу күннэргэ буллаҕына история уругар кыбытан эбэтэр туспа кылаас чааһа анаан булбут бэриллибит информациялары көрөн баран хайаан да оҕолорго барыларыгар 100% тириэрдиэххэйин диэн Ити туох материал кэлэрэ буоллар киһи ону туһанан туох кылаас ахсыстан үөһэ кылаастар батта. Ахсыстан аха. Ахсыстар. Онтон ити холобура төрөппүттэри уонна оскуола үлэһиттери учууталлары кытыннарыы диэн баар батта. Бар улахан дьоннор кытталлар. Ким баҕарар кыттар. Аха, сөп. Ол иһин баланы холобура итиннэ туох материал эрдэ оҕус кэлэрэ эбитэ буоллар уонна короче туох кылаас саастарын ыыттахха эрэ табыллар. Ыыппатахпытына табыллыбат курдук. Биллэрэ таарыйа да ыытыахха наада. Понятие биэрэ таарыйа. Итиннэ мин кыратык эмиэ Сөп. Биһиги туохтаахпыт алтыс сылаҕа буола беслимитнэй зумнаахпыт. Төлөөн олоробут, туохха бу Петровскай бастааҥҥа бэлэмнэнэн, онтугайбытыгар тугу туохтуохпут. 100 киһиэхэ дылы киллэрэбит, ону Валерий Федорович школа, школа зоналаан кылаас чаастарын ыытыахха сөп. Эгер зумун биһи ылабыт, оскуолаҕа мунньан оҕолору мунньан үлэлэтиэхпит. Өссө үчүгэй тиийэллэр оскуолаларга. Бэлэм бэйэбит ыытан бириэхпит диэтилэр центральный библиотекалар. Онуттан үлэлиэхпит аха. Биһиэхэҕэ буола Валерий Валерьевич улаханнык табыллыбат быһыылаах, потому что связьпит наһаа куһаҕан оскуолаттан хаппат ол иһин бэйэбит материаллаах буоллахпытына илэ тутан олорон кыһыл тылбытынан хайырбыт ордук этэ. Материал материал үчүгэй хайаатахпытына. Чэ ити Zoom кэнигэр буолана проблема буола мин бу дьиэбиттэн эрэ буоламмын киирэн олорбун. Оскуола буоллаана дьэ ол быһа быһаҕаскыт иһиллэр. Дьиҥинэн үчүгэй баҕайы этиитэ үчүгэй сибээстээхтэргэ. Ольга Николаевна. Истэбин. Мин этэбин кыратык. Алло. Анна Николаевна библиографпыт. Үтүө күнүнэн. Кинеми библиотека тиһигин Үтүө күнүнэн. Бу үчүгэй баҕайы ааспыкка кыайан киирэн истибэтэҕим успейдааммын бу билиҥҥи буола турарга хайаатар да кыттыахпын наада диэн кыттан тылбын этээри гынабын. 96 сыллаахха Бүтүрэ Дмитрий Дмитриевич 75 сааһыгар Ксения Иннокентьевна Румянцева ыҥырыытынан кини музейыгар улахан быыстапка тэрийбиппит. Бу Варвара Николаевна Каемова салалтатынан онно история кырдьыгын билиннэрээччи диэн биэс разделлаах улахан быыстапка турбута. Онно оттон элбэх учууталлар кэлбиттэрэ ити Августина эппитин курдук Жирков Александр Николаевич кэлэн кыттыыны ылбыта олус улахан киэҥ ис хоһоонноох улахан бастакы тэрээһин буолбута. Ити буоллаҕына этинни сүүрбэ үс күнүгэр 1996 сыллаахха буолбут эбит. Ону ити бүгүҥҥү эппит материалларга мин өссө эбэн этиэхпин баҕарабын. Холобура, бу манна элбэх кинигэни хасыһан үөрэтии ыытыллыбыта. Ол курдук бу материальная помощь трудящихся Якутии фронту в годы войны диэн холобура бу статьята сборник статей по истории Якутии советского периода диэн биэһэ биэс сыллааҕы кинигэҕэ бар. Аха, биэһэ биэс сыллаахха. Уонна үөрэхтээһин туһунан эмиэ улахан кини статья бар. Онно буоллаҕына культурное строительство Советской Якутии диэн школьное образование в годы войны диэн 1984 сыллаахха сборникка бар. Аны биһиги бу Дмитрий Дмитриевичпыт элбэх дьону кытта сибээстэһэн киэҥ Россия урукку советскай уһуун ырыттаҕа дии. Ол туһунан исторические связи народов Якутии диэн 1967 сыллаахха таххыбыт кинигэҕэ «Братская дружба, скрепленная кровью» диэн ыстатыйаҕа эмиэ тирэниэххэ сөп. Оннотон этэрбит курдук историктар баалларынан история Якутии сыан үөрэтиэххэ наада. Холобура бу урукку сылларга биһиэхэ учебное пособие 1998 сыллааҕынан туһаммыппыт. Онно участие народов Якутии в годы Велической в годы Великой Отечественной войны Советского Союза диэн 1941-45 сыллааҕы диэн сылларга диэн. Эди кинигери хасыан үөрэтиэххитин тэрин наада уонна оттон эдэргэ ыла биһиги национальный краеведческай фондабытыгар олус элбэх урукку кинигэлэр бааллар. Олору ити фондаттан холобура таһааран, билэн, көрөн үөрэтэргитигэр кыах баар. Ити электроннай да библиотеканы кэпсээтилэр уонна бэйэҕэ тустаах филиалларга библиотекалары туһанаҥҥыт итиннэ эмиэ сөптөөх бэсиэдэлэри, кылаас чаастарын оҕолорго ыытыахха сөп эбит диэммин бэйэм этиибин этэбин. Уонна бастакы улахан тэрээһини ыыппыт киһи быһыытынан бу тэрээһин эмиэ үчүгэй баайдык ааһарыгар кини аатын үйэтитэн этэргэ оҕолор историяны бу Уус Алдантан бастакы учуонай буоларын билэллэрин курдук ону үлэ барыан наада диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Баһыыбалар. Махтал Марианна Николаевна. Ити кырдьык сөпкө этэҕин. Кинини биһиги биир эрэ дойдулаахпыт буолбакка, бу саха дьоно сэриигэ кыттыыларын аан маҥнайгынан үөрэппит уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт киһи буолар буоллаҕа дьэ. Итинник. Сөпчө уонна дөссө кимиэхэҕэ этии баарый, туох санаа үллэстиитэ баарый? Бары санаабытын уурдахпытына ахсыс шыыһылаҕа ити дьыктааммыт наһаа үчүгэйдик барыан баҕарабыт. Барыа даҕаны, онно эрэл улахан. Хас биирдии киһи бэйэтин миэстэтигэр, оттон бэйэтин үлэтин хамнаһын үчүгэйдик толордоҕуна барыаҕа буоллаҕа дии. Киниэхэ туох этиилээҕий? Оччотугар түмүктүүбүт да? Чоҕуна түмүктүөххэйин. Николаевна тугу эрэ этэҕин дуу? Саҥан иһиллибэт Варвара Николаевна. А, иһиллэр да? Дьэ кэллэ. Иһиллэр? Иһиллэр аһа. А, биире этиэхпин баҕарабын, ити билигин биһи бука бары билэбит Инмен күөлгэ хахалар хорсун быһыылара диэн итини үөрэтиигэ оттон ити Дмитрий Дмитриевич Петров сүрдээх улахан оруоллаах онтон Ытык Ильмен диэн балладаны биһи биир дойдулаахпыт Сергей Баһылай Боргонскай хоруйар. Онтон туоха Моска балладаны биһи биир дойдулаахпыт Аким Акимович Бурсов оҥорор. Онтон Ытык Журавли над Дидьменем диэҥҥэ Иннокентий Амосов биһи биир дойдулаахпыт эмиэ оператор Ойунскай аатынан премиятын ылбыта. Онон хайдах да гыннахха биһиги Уус Алданнар эргийэ сылдьаммыт Ытык Ильмени кытта ол аата саха норуотун хорсун быһыытын кытта үйэтитэ, үйэтитэр уонна туохтуур хайдар маннык история хаамытынан биһи олох ытык иэспит курдук таххар. Ити Василевскай ааҕылар Россия таһымыгар хайа даҕаны саха суруйааччытыгар ыытыллыбаттар. Сэргэ Баһылайып хомойуох иһин народнай аатын ылбатаҕа да буоллар, били норуот билиниитэ ол аата хаамай улахан сыанабыл диэннэн Россия таһымыгар кини кини эрэ аатыгар инник ааҕылар ыытыллаллар. Онтон эһиилги дьылга Сэргэй Баһылайап 115 үбүлүөйдээх сыла официальнай да үбүлүөй буолбата. Ол да буоллар кини кини аата ити кэмнэргэ барыларын аата бу хорсун быһыыны үйэтиппит дьоммут ааттара барыта ааттана туруон баҕарабыт. Оннук. Сөп читинник Варвара Николаевна Варвара Николаевна үрдүк этиитинэн бу кэпсэтиибитин түмүктүөххэйин, барыбытыгар ситиһиини баҕарыаххайын. Махтал.